Раштав уйӑхӗн 9-мӗшӗ Раҫҫейре Тӑван ҫӗршывӑн паттӑрсене асӑнмалли кун. Ӑна 2007-мӗш ҫултанпа паллӑ тӑваҫҫӗ. Чӑвашсенчен те Совет Союзӗн, Раҫҫей Геройӗн ячӗсене тивӗҫнисем сахал мар. Паян вӗсен ячӗсене тӗрлӗ мероприятире аса илчӗҫ. Шупашкарти Игорь Петрикова асӑнса лартнӑ палӑк умӗнче те халӑх пуҫтарӑнчӗ. Игорь Петриков Раҫҫей паттӑрӗ. Чечня Республикинчи хирӗҫтӑрура пуҫне хунӑ вӑл. Асӑну митингне Игорь Петриковӑн ашшӗ-амӑшӗ, Шупашкарти 59-мӗш шкул ачисем килнӗ. Вӑл чӑваш халӑхне юратнине, кунта ҫуралса ӳсмен пулин те Шупашкар уншӑн тӑван хула пулнине палӑртать Игорь амӑшӗ. Пухӑннисем пӗр шухӑшлӑ пулса Игорь Петриковӑн паттӑр ӗҫӗ ҫитӗнекен ӑрушӑн тӗслӗх пулнине палӑртрӗҫ. Эпӗ питӗ хавас. Пирӗн ҫамрӑксем хушшинче, халӑх хушшинче ҫак паттӑрсене асра тытни. Темле пулсассӑн та вӗсем вӗт паттӑр ӗҫ тӑвап тесе пуҫа хуман. Кам сывӑ юлчӗ, вӗсем ҫӗршыва сыхласа хӑварма, анне-атте пирки шухӑша илсе хамӑрӑн республика чысне хӳтӗлес тесе тӑрӑшнӑ. Малашне те тӑрӑшасса шанатпӑр. Республика кӑларӑмӗ Алексей Зотиков, Игорь Зверев.